Witam pięknie. Dzisiaj wam wyrządzę taką srandowną pogodkę i rzeknę wam, czemu baby, paniczki by się miały dziwać swoim chłopom do telefonów. Dzisiaj roztomili chytry telefon, taki co się palcami na niego po nim szmyro, ma już każdy z nas. Jeden je łacny, inszy je drogszy, ale nie wisi na ścianie jako kiejsi, ani ma żadnej sznury. I była ta kochanka z Józefem, oni se też kupili te telefony, a jak już mieli czas, to szmyrali po nich palcami. Byli już pospołu 10 roków, ale się ożenili, bo se uznali, że se będą oto tak żyć, ale się nie żenili, bo se oto uznali, że se będą tak żyć jak mój z moją, ale bez żadnego papiuru. Faroszowi się to nie podobało, no ale wiecie, każdy se żyje, a robi jako chce. Aspoň ja se tak myślę, a smolym na to, jako żyją inksi. No, że wiecie, ten Józef miał przeogromnie rod baby. Jak kaj zaszli pospołu na muzykę z tą Hanką, to wiele razy się z nim poszkubali chłopi za kragiel, bo najprzód zwyrtał z Hanką, a potem już tańcował z jedną, z drugą babą, z trzecią babą. To już chłopom się to nie podobało. Na muzykach było dyski tak, że szło wytańcować babę, no ale nie żeby furt zwyrtać z cudzymi paniczkami. Każdy miał swoją paniczkę, no a najlepszy jak se tańcował z nią. No, otóż dycki była na tej muzyce Sumeryja, bo ten Józef, on nie tańcował, ale rod jeszcze tam kańskie tą babę pomacał, no to dycki był krawal. Hanka robiła na gminie, a miała kole siebie kamratki, kiedy były wszecki powydowane, a prawiły i co by se na Józefa dawała pozór, bo ją może odejść, a iśku inkszej, bo żadnego papiuru nie mają, nie są ożenioni. No ale tuż Hanka z początku se z tego nic nie robiła, ale potem nie skorzy Józef se kupił takowny moderni, chytry telefon, co się na nim szło dziwać, a i na jakieś filmy, a szło się dziwać a i na drugiego, na drugą osobę, na drugiego człowieka. Mógł to być człowiek, co bywał w Ameryce, na drugim końcu świata, no ale ta technologia szła tak wartko do przodku, że to było możne. No a w ten czas wiele razy Hanka się już przekulała w legierze na bok, a jej chłop jeszcze długo coś cykał na telefonie, szmyrał tym palcem, a i do północy. Rozgościgła i w łazience, jak siedział na haźlu, szmyrał po telefonie, a śmiał się temu jak przygłupi do syra. Rzekła to kamratkom w robocie, a tych net wyszpekulirowały, że Józef na ozajst ma jakąś ich babę na boku. Ku kierej chodzi. Prawiły i jeszcze, że kiedy Józef już będzie spał, to niech się podziwo, kogo ma zapisanego w telefonie. No, że to nie było taki lachki, jako się komuś zdo, bo na telefonie Józef se zrobił PIN. 4 numera, co on miał w trzepani, co miał te numera spamiętane. Hanka miała jednako szczęści, bo roz na muzyce, kiedy Józef już miał fez w lotę do życi, to i żyk ten PIN. Tuż baba poradziła wleźć do jego telefonu, a on ani nie wiedział. Jednego wieczora, kiedy już Józef usnął, bo przyszedł z drugiej zmiany, Hanka się podziwała, kogo ma zapisanego w telefonie, poczytała, a tam było: moi słonko, roztomiłe serce, a moja słodko pusa. Hanka się fez nasmoliła, poszła spać, a wnet rano przy śniadaniu się pyta Józefa: posłuchaj, rzeknij mi, co to jest w tym twoim telefonie napisane jako moi słonko, roztomiłe serce,
a moja słodko pusa. No a Oniżyk, moi słonko to je twoja siostra, roztomiłe serce to je twoja mama, a moja słodko pusa to żeście przeca ty. Hanka jak to usłyszała, to się o mało nie pobeczała. Rzekła to chnet w piędziałek babą w robocie, a potem zadzwoniła matce a siostrze. I one były tak rade, że po południu do Józefa przyszły z buchtą, z kołoczem, a tak go wyściskały, że chłop był błogosławiony między niewiastami. Jednako za jakiś czas Józef wziął, a jednego dnia się wykludził od Hanki do inkszej baby. Miała na miano Halina, a Józef ją miał w telefonie zapisaną jako elektrykosz Gustaw. Hanka se potem nie skorzy naszła chłopa, wydała się, a mieli i pospołu dziecka, że na telefony żadnych pinów nie dowali. A Hanka jak drapła chłopu telefon, to chnet dzwoniła gor do wszystkich masorzy, mechaników, elektrykorzy, których miał w kontaktach, bo już się boła, co by to nie była jakoś baba na boku. Roztomili, tak to jest z tymi telefonami, worce się dziwać do telefonu chłopu, a i paniczce też się worce podziwać, bo nigdy nie wiemy, kogo tam mo naszo połówka napisanego. Jeśli mocie radzi, to moi dżistani, to moi wyrządzani, dajcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał. Tu macie takie dwa obrazki, jeden to jest film, drugi to jest pytka, co byście ten kanał subskrybowali. Niech ta cieszyńska rzecz idzie do świata, a i na drugi koniec, a i do Ameryki, a i do Afryki. Miejcie się pięknie, roztomili, niech się wundarzy.